Ine ndi Ben Jakame, Secretary General wa chipani cha People's Party. Nali mugwirizano watonse bwanji munachoka mu mugwirizano mene komanso apa mukunonesa kuti mukupanga so mugwirizano. Ngakhale munthu amapezeka kuti anali pa banja ndikusiya banja lija ndikapeza banja lina labwinonso kuposa limene lija. Mgwirizano watonse mwina vuto lenileni limene tinaliona linalionera kuti mgwirizano uja unapangidwa mwaphuma. Mgwirizano umene ujawo unangokhala kuti tiyeni tipangiza changu tithane nazo. Ndiye titati wina chisankho chija napezeka kuti panalibe mgwirizano weniweni kuti kodi tikawina chisankho chopita chisogolo tiziyenda bwanji. Chimene chocho chinasowa pamene mgwirizano wathu wapano zimenezo zikhalapo kuti kodi kupita chisogolo tizigwira bwanji ntchito mboma limeneyo. Pamene mgwirizano umene uja zimenezo munalibe. Ndi chifukwa chake mwina sizimaziwika pena kuti kodi tili mugwirizano kapena sitili mugwirizano, kodi tili mboma kapena sitili mboma, pamene izizi zikhala ndithu zachiziwikire kupita chisogolo. Koma Amalawi asadandaule, tizikhala tikukuziwisani china chilichonse. Amalawi anthu akhala kudandaula kuti yayi migwirizano isi kutipindulira migwirizano ngati umwe watonse anthu akhala kudandaula kuti sunabale zipaso. Musiyanise bwanji mufotokoze motani kuti mgwirizano wanu umene mwachita ndi chipani cha Mafunde PP ndi Mafunde ukhale wokomera Amalawi. Choyamba ndichonena kuti pachichewa pali mawu amene amanena kuti litima. Ifeyo mwina asogoleri athu sialitima. Mutati muone nthawi imene tinkapanga mgwirizano mwina watonse. Nthawi imene tinkapanga mgwirizano watonse tinali ndi usogoleri tikhoza kupasani ngati mwachisanzo amayi Joyce Banda. Anali msogoleri woti analamulira bwino dziko lino, dziko linkakoma ili, dziko sogolo lake tinkaliona mu chaka cha 2012 fika 2014. Business iliyonse imene anthu ankachita inkagwira. China chilichonse kapena kuti anthu kugona ku mafuta ngati mmene tikuonera pano inali mbiri yakale. Forex china chilichonse chinkakhalapo, ndipo anali msogoleri wokuti Amalawi timazozoti anayendesa bwino dziko, koma anazichepesa ndikuwapasayina kuti tasogolerani. Cholinga bolani nzeru zanga zokhazi muzazigwirise ntchito, koma kupita umene kuja hayi ndithu kuzitaya zonse zija. Choncho kubwera kwathu poyera tikufuna kuti bwanji zinthu zija zimene akanika anthu kugwirisa ntchito nzeru zathu tikangozipanga tokha, chifukwa Amalawi ndi amene akuvutika kuti chitukuko sichikuwafikira. Tikuvutika sife andale, akuvutika ndi Amalawi. Ndifake tutabwera tokha kuti tiyeni nzeru zathuzi tizigwirise ntchito tokha mboma, tilamulire ndipo tiyendese dzikoli, tibwerere pamakedzana, tipitirize pamene Malawi wokoma amene analipo mu chaka cha 2013 2014. Mundikumbukira inuyo ndithu kumwera kuno ngakhale bagi lenileni la Nandolo munthu kugulisa mabagi awiri amamanga nyumba yake ya Malata zimatheka. Zimene zija zinapita kuti tufuna zibwerereso kuti Amalawi amveso kukoma mmene zimakhalira. Mayi Joyce Banda anakhalapo mtsogoleri wa dziko lino mchaka icho cha 2012 pakana cha 2014 pamene timachita masankho. Tiyerekeze kuti mgwirizano umenewu Mayi Joyce Banda ndi amene atenga ngati president wa mgwirizano umenewu wa chipani cha Mafunde komanso PP. Amalawi mwauza zotani zimene zingakhale zosiyana chifukwa Mayi Joyce Banda anakhalapo president ndipo masankho amchaka 2014 Amalawi sanasankhewo. Zichitike motani kuti Amalawi atati awasankha pa mgwirizano umenewu akuyimira chimgwirizano umenewu makamaka abweresa zotani kwa Amalawi? Masankho a 2014 mwina ndiyambire pamenepo anali ndi akangaude. Chifukwa chake mwina ngati mukumbukira bwinobwino khoti litalamula kuti zosatira za zisankho zija ziwerengedweso. Kunachitika ngozi ya moto ku house ya Malawi Electoral Commission kuwotcha mabaloti. Zimene zija ndi chisimikizo kuti pena pache panali akangaude. Ifeyo ngati People's Party tinene mopa mulungu chisankho chimene chijacho pa ground sikuti tinaluza, koma nkhani mwina za makompyuta ndifake pano pa zipani mwina musadabwe zikukana kuti chisankho chikubwera chiso zosatira zizaulusidwe mu makompyuta. Tikunena kuti iyayi tinazionapo, tikuziwa kupweteka kwake, zimene zisachitike. Zimene zisankho zimene tizasenze pamutu ngati za 2020 mwina ndiyambire pamenepo.
kuti za m'makompyutas ayi komano kunena kuti amalawi ayembekezere zotani ndikhoza kukuziwisani kuti amayi Joyce Banda azibale onse amene amagwira nawo ntchito 2012 2014 maiko onse amene amalumikizana nawo kuti Malawi akhale wabwino misika imene anayipeza idakalipo mpaka napano choncho ifeyo ndi upangiri wa Dr. Joyce Banda tikwa memeza amalawi kuti ntchito zonse zabwino zonse zimene anaziona nthawi imeneja kunali kumangidwa nyumba muzi transformation ife timanena kuti pofika chaka chino cha 2025 tisamaonenso nyumba ya mauzo pofika 2020 mayi muno tisaone nyumba ya mauzo tinaziyamba koma ife yokuti ena alibe upangiri zinawakanika tinkanena kuti aliyense pakhomo paje pasalephera kukhala ng'ombe ya mkaka zimene zijazo zithandize amalawi kuti akhale ndi chuma komanso thanzi lawo lipite pasogolo chifukwa chokuti mkaka uzipezeka paliponse anthu azimwa mkaka zimene zija programu inayamba koma inasiyira panjira mundikhulupirira ine kuti fertilizer wa makuponi anthu palibe anakagonapo kugulira fertilizer ndipo nthawi imenejayo adimaki kukanika kuyendesedwa panoyi inazukatu maadimaki m'mizi chimanga chimapezeka mavenda amagula chimanga chija kwa adimaki tikapitisa chimanga iwo kuchigula kochonse tikapitisa chimanga kuchigula amayi Joyce Banda ananena kuti asiyeni azigula azatopa okha zili ngati panopa mafuta akunama kuti oyayi chifukwa choti mavenda akugula mafuta akanakhalako azingobwera pa filling station mavenda wagula asowa kugulisa azasiya okha ndi zimene tikufuna ife kuti yayi tikufuna ife ulamuliro okuti wankaka ndi uchi weni umene tinauona anthu azikhala ndi ndalama mthumba mwawo osakhala kuti ndalama zapapepala kumangoti ziko likuyenda bwino iyayi anthu azikhala ndi chakudya anthu akhale ndi athe kukwanisa kulipirira ana sukulu ku university ndipo uthenga wina umene tingawuza Malawi ndionena kuti a Joyce Banda kuzera ndi maupangiri a maubale ndi ena otero ifeyo a Joyce Banda akangowina 2025 September secondary school ikhala yaulere choncho palibenso kuti mwana anthu aziphwanyika mutu kuti omwana wanga wasankhidwa ku secondary ndipite kwa MP ndikapemphe fees amene akufuna secondary school yaulere Malawi muno avotere Joyce Banda posidwa pompa patuluka ripoti la Afrobarometer pamodzi ndi University ya Malawi UNEMA imene kufotokoza momwe zipani zingachitire pa masankho amene akubwerawo iyi ndi ripoti limene likuoneka kuti linachitika mwezi wa August ngakhale atuluka pakadali pano za ripoti limeneli munganene motani kuti mna zipani zanu ya mafunde komanso PP chikuoneka kuti pa maripoti amene achita bungwe limene la Afrobarometer ma percentage yake ngosakumira kwenikweni pamakuyerekeza ndi masankho amene akubwera choyamba ndikufuna ndisimikizire amalawi kuti ifeyo ngati chipani cha People's Party timalemekeza kwambiri kafukufuku chifukwa kafukufuku sanama kafukufuku amene wapangidwa kusatira ndondomeko za sayansi ndi zapamwamba ndithu ameneyo amayenera kuti timukhulupirire kafukufuku amene idi anachitika mbuyomu pamene ifeyo tisanabwere poyera kapena pamene a Joyce Banda asanabwere poyera kuti akuyimanso pa chisankho chikubwerachi choncho pa ma option kapena pa kusankha kumene amalawi amasankha Joyce Banda pa ndondomeko kumene panalibepo koma pano alipo andi kuti mwina kafukufuku amene achitike lero kapena sogolo muno kuti azifusa kuti awa naachulapo a Joyce Banda ndi chikhulupiriro kuti ka percentage kaja kapezeka mukaona komano umene janali kafukufuku kuti amachitika pamene ifeyo mu mpikisano mulibe chifukwa nthawi imeneji tinali tikupanga za Tonse Alliance kunoko ife achipani cha People's pokonzekera chisankho chimene chikubwerachi komanso kukonzekera boma limene la nyuwani likuyamba September chaka cha mmawa takha tikukambirana ndi zipani ndi anthu osiyanasiyana choncho anzathu amafunde takha tikugwira nawo ntchito madera osiyanasiyana kuyambira kalekale
nde tinagwirizana kuti bwanji tibwere poyera kuti amalawi onse aziwe kuti ifeyo zipani zathu zikugwirira ntchito limodzi kukonzekera chisankho chimene chikubwerachi komanso kayendesedwe kaboma limene libwere chaka cha mawa September. ndiye mboti mwanena kuti mwauza amalawi makamaka zimene mwagwirizana zodani ndi chipani chimene cha Mafunde? Mgwirizano wathu ndokuti tayamba ubale umene timautchula kuti alliance. Mgwirizano wathu tikamapita ku chisankho ifika nthawi imene tizipereka mwina anthu okatiyimirira kaya phungu ku nyumba ya malamulo kaya ku makhansala. Ifeyo mgwirizano wathu ndiyokuti simukapeza mu constituency imodzi kuti wa People's Party akupikisana ndi wa Mafunde kapena kansala wa Mafunde akupikisana ndi wa People's Party. Tizichita support candidate mmodzi amene tifuna kuti ayimire mgwirizano wathu uno. Ndiye nkhani ya mtsogoleri makamaka pa masankho amene tikhale nawo dziko lino chaka cha mawa, president amene azayimire mgwirizano umene ndi ndani pa masankho a chaka cha 2025? Panopa mgwirizano wathu sitinafike pamenepo komano chilimbikiso chimene tingapasa Malawi, chiyembekezo chimene tingapasa Malawi nchonena kuti president amene ali ndi upangiri wabwino ndi amene atsogolere mgwirizano wathu, chifukwa chokuti mmene tanenera muja kuti mwina sife tokha awiri mukutiona pano, pabweranso ena mwina awiri atatu, mwina tikhalapo 4 kapena 5 kapena 6. Pamenepopo ndi pamene tizakuuzeni kuti timu yathuyi kupita chisogolo tikusapota president zimenezozo amalawi tiawuza. Pamene tikupita kumapeto musachoke ndi mawu akukhosi mwina momwe zinthu zikuyendera mdziko muno, amalawi mwauza zotani zokhuza chipani cha PP akuzena Malawi yankhuleni? Choyamba ndichonena kuti amalawi anzanga mwayi subwera kawiri. Apa tili ndi mwayi amayi Joyce Banda amene anasintha zinthu mdziko muno, amene anasintha chuma cha dziko lino akuyimanso. Uwu ndi mwayi wathu. Chisankho chikubwerachi ife ya People's Party tikuchitenga ngati chisankho chosankha pakati pa mwayi ndi tsoka. Anthu ali ndi ufulu osankha mwayi kapena osaka soka. Soka nditakhala tikuliona. Soka sikuti kapena iwe ndi fiti kapena pale anthu ena anangobadwa atsoka. Kumuzi kwathu timati aminyama, anangobadwa aminyama. Ifeyo tikuona ngati pakati pa usogoleri wake wakhala minyama. Pang'ono-ng'ono anamondwe kuchirobwe wakokolola manyumba, pang'ono-ng'ono mvula yakanika, pang'ono-ng'ono ngozi zosamveseseka, pang'ono-ng'ono ndege yagwa uku, pang'ono-ng'ono imeyo ni minyama. Ndiye wamwayi umangoona pang'ono-ng'ono mvula ikugwa bwino, fetereza kupezeka, chakudya chabwino, misika yabwino. Ndiyeno ineyo ndikwasimikiza amalawi kuti 2012 kufika 2014 tinali ndi usogoleri wa mwayi, ndiye usogoleri wa Joyce Banda, ndiye usogoleri ukubweranso 2025 ukubwera pa ballot kuti amalawi apase mwayi osankha kuti mwayi umene tinali nawoja ubwerere. Ziko kwambiri tathokoza.